Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang bahagia. Saleuem bahagia, saleuem limong boh watée keu syedara lôn banmandum. Na neukalon kan video lôn peuteubiet baroe? Hah? Lôn yue peuteubiet saboh video bak si Imran, lôn yue meusumpah na neungieng kan? Han dijeuet ka nyoe lé. Ka nyoe han dijeuet neuh. Peue na dusta lôn peugah haba nyoe? Hah? Peue na munafék lôn, lôn peugah haba nyoe? Hana dusta lôn peugah haba, hana karangan dari lôn, lôn hana kata fitnah. Nyan hana ucapan kata-kata fitnah keu ureuëng dari lôn. Memang lôn peunghujah ulama su dan peunghujah para peungkhianat-peungkhianat dan bijéh-bijéh pang tibang. Ya lôn lawan awaknyan. Neukalon mantong nyang lôn yue peuteubiet video saboh bak si Imran Pasé. Pakon han dijeuet jaweueb, pakon meunyoe video laén cukôp ceupat bak dijaweueb lôn? Pakon cukôp ceupat meunyoe lôn video laén lôn peugah cukôp ceupat dijaweueb? Pakon lôn yue meusumpah saboh bak video nyan han dijeuet meusumpah? Hah? Han dijeuet syedara meutuwah, memang jih nyan sidroe pancuri. Nyan, jih memang nyata jih sidroe pancuri. Nyan aneuëk bajeueng nyan inong hana lé ka iplueng. Nyan inong si Imran hana lé. Nyang ka pisah ngon inong, inong ka iplueng. Nyan inong si Imran asée pancuri kaméng nyan. Na neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Kareuna hareuem teuga that po keu inong ka iplueng inong nyan. Hana lé inong ngon si Imran Pasé, aneuëk dua boh. Nyan aneuëk bajeueng darah bui nyan dua boh na aneuëk nyan. Nyan nyang dididik nyan aneuëk nyan, aneuëk bajeueng dua boh nyan. Nyan inong, inong hana lé aneuëk bajeueng nyang ka iplueng, hana neuteupeue syedara meutuwah. Pancuri jih nyan na. Dum inong ngon inong jiplueng. Ha, inong jih ka iplueng inong si Imran, hana inong ilée aneuëk bajeueng nyan. Bék hana neuteupeue lé ureuëng droeneuh, kareuna hareuem teuga that ipo keu inong. Ha, maka inong-inong inoe ka iplueng. Nyang di saat na ureuëng nyang lawan berarti peunguasa zalim lagée Muzakir Manaf, contoh jih nyoe Syekh. Nyang Syekh ka geulawan Muzakir Manaf inoe kan, keunyataan geulawan. Ka meuang-ing lom jih nyan. Nah, meunyoe hana ngon peue pajoh bu. Nah, hana ngon peue boh minyeuk Honda King brok jih nyan. Bék hana neuteupeue syedara meutuwah. Kôb paléh rupa jih kah Imran Pasé. Ban trok-trok lôn teumé informasi lom tanyoe Imran Pasé teuntang kah lom. Ban trok-trok tanyoe lôn teumé informasi dari ureuëng inong. Nyoe kon dari ureuëng agam, dari ureuëng inong langsong ureuëng gampông kah Imran Pasé, hana lôn peugah soe. Beuh, hana lôn peugah soe. Ha, soe hana lôn peugah. Ho inong keuh Imran Pasé? Nyan kajak u banda baroesa peue kajak teutrot inong nyan? Hah, inong keuh ka iplueng hai binatang paléh, hai pancuri kaméng, aneuëk bajeueng, ie boh bui, ie boh gayoe. Nyan inong keuh ka iplueng keuh kan? Hareuem ka po le that keu inong, maka inong-inong keuh iplueng hai mata sarok pancuri kaméng. Ka mata sarok até-até keuh budok lom hai binatang paléh keuh lom. Hareuem teuga that ka po lé, pane jak teurimong ilée inong keuh. Hah? Hareuem teuga that ka pajoh. Nah, jadi hana seunang ngon inong kah, ka iplueng inong keuh kan? Nyang keunyang karma keuh hai binatang. Kareuna nyan inong kah bak ideungoe-deungoe video dari lôn. Nyan ka iteupeue. Ayo, lôn tuné awak inong kah, nyan kon hana lôn tuné awak. Ha, awak pasa, awak Pasi Pu, ikheun nan di Pasi Pu, Tanoh Pasi. Hah, nyan awak inong kah, awak Tanoh Pasi lôn teupeue. Ha, bék ka pike kiban informasi bak lôn keunoe. Ha, ilôn seubeutôi jih meunyoe Aceh nyan hana habéh lôn tupat. Tapi na informasi ureuëng kabarkan keunoe bak lôn. Padum droe lôn teumé informasi, lhée droe tanyoe lôn teumé informasi nyang bahwa si Imran Asée pancuri kaméng nyan inong ka iplueng Abusyik. Nyan, kareuna seuring dinonton kadang video hujah lôn kadang lé inong, ka iplueng inong kareuna keunyataan pancuri nyan si Imran Pasé nyan. Jipancuri cit neuyue jaweueb siat saboh video syedara meutuwah. Neuyue jaweueb saboh video meunyoe jih hana icue kaméng, meunyoe jih kon cuak. Dan meunyoe jih hana dipoh thon 2017 uroe mak meugang lé awak Alue Dua. Lé awak Alue Papeuen. Si Imran Pasé awak Alue Dua. Inong si Imran Pasé awak Tanoh Pasi. Di Pasé cit. Nyan tapi gampông Tanoh Pasi lôn teupeue, kon hana lôn teupeue. Kiban kalon meunyoe informasi bak geutanyoe. Hana treb. Nyang kareuna keubeunaran nyan milék Allah, kon milék para-para ulama su dan kon milék para peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam nanggroe. Peungkhianat nyan hanya nyang pandai meuneubar fitnah dan keudustaan, awaknyan nyang carông. Nyan teuga nyang carông. Hah? Nyan lawét nyoe hana ipeugah keu lôn mirah muka beuleuh kujép ié mabök. Hah? Biasa lagée nyan dipeugah keu lôn lé si Imran Pasé pancuri kaméng nyan. Aneuëk bajeueng lupak teugom keu lôn, ka muka lagée hi bui pok teung gadoh ka teubar fitnah keu gob hai binatang. Rupa jih kah nyang teubar fitnah seulama nyoe hai aneuëk bajeueng keu lôn, hai Imran Asée pancuri kaméng. Aneuk bajeueng tujoh boh keuturonan kah Imran Pasé. Kak peue ureuëng droe keuh hai ié boh asée. Ngon ié boh asée mantong göt ié boh asée keutimbang kah Imran Asée. Beuna kateupeue bacut, beuna kasadari droe keuh bacut. Inoe ka kaya ang-ing-ang-ing lom, kareuna kamoe keuneuk peurhot Malik Mahmud. Hah? Kupeurhot keu lé kali nyoe Malik Mahmud, preh lôn ajak bansa mulia tanggai 26 buleuen 3 nyoe. Nyang preh nyoe hana lôn ungkapkan lom. Nyan nyoe hana lôn peugah, hana lom lôn ajak, kareuna video nyoe sengaja lôn peugöt khusus keu kah hai Imran Pasé pancuri kaméng cuak, cuak bajeueng kah. Kah cuak bajeueng Imran Pasé, nyang ba sipa-i bak, sigoe treuk lôn peugah syedara meutuwah beuh, nyang ba sipa-i jak cok Teungku Sanusi u rumoh nyan buet aneuk bajeueng nyan. Bék hana neuteupeue, ijih awak meunyeurah. Dua droe dimeunyeurah dilindong lé Kopassus ureuëng Aceh. Nyan diyue meunyeurah, Kopassus nyang lindong jih nyan. Awai, bék hana neuteupeue. Ka tuwoe lôn, na lôn catat uroe nyan bacut, na nan si agam nyan ka tuwoe. Nyan apa nyan awak gampông si Imran Pasé, cit toe-toe ngon si Imran Pasé. Bandua dih dimeunyeurah awak nyan. Bék hana neuteupeue, inoe ka gak peugam-gam droe, gak peuhebat-hebat droe. Cok gam, gam pancuri tujoh. Pancuri kaméng kah Imran Pasé. Nyoe ka cok video lôn ka upload bak YouTube siat keureuna kah aneuk deuk keuh asée hai. Nyang ubena video-video gob ka cok ka upload. Upload keudeh trok bak TikTok ka upload. Nyang keu nyan tanda aneuk deuk, you like and you subscribe. Ha, aneuk bajeueng palih keuloh. Hana peue kajak teutot awak inong keu awak inong keu kai plueng, kai pasah kah lé inong hai binatang hai. Beuna kateupeue keu bacut. Inong keu kai pasah kah, kai plueng inong keuh hai binatang. Pak hareuem teuga that kapuwoe keu inong keuh, maka jih plueng malée inong kah buet kah deungon peurbuatan kah hai Yahudi palih, hai Imran Pasé pancuri kaméng. Teuga that kapuwoe hareuem keu inong keuh. Nyang keu jeuet inong-inong keuh diplueng keuh hai binatang. Hah? Nyan karma geubi keu kah hai binatang nyan bék hana kateupeue. Aneuk bajeueng geulanteue tak geuloh. Aléh bak gaki limong keuh geutoh, geutoh lima keu awai keu peue? Sang bak gaki limong keuh geutoh lima keu awai. Haba keulimpah munafék, haba keulikôb dusta keuh haba keuh hai Imran Asée pancuri kaméng. Aneuk bajeueng tujoh boh keuturonan. Lam bruek teuôt keu kon ka bajeueng kah Imran Pasé. Ban saboh keuluwarga kah aneuk bajeueng, na kateupeue yah-yah kah aneuk bajeueng Imran Pasé. Bék ka beusa ngon keuluwarga Abusyik nyoe. Bék ka beusa. Keuluwarga Abusyik nyoe hana dukon. Nyang keuluwarga kah ramé dukon di sinan keuh aneuk bajeueng geuloh. Pancuri lom keuluwarga awak kah. Meunyoe keuluwarga kèe na nyang paléh sidroe dua droe. Tapi hana bandum, tapi keuluwarga kah ban bandum bajeueng bangsat keuh hai aneuk bajeueng. Nyang beureukan ka tudoh keu kak kèe, ka peugah kak kèe geumeunikah ngon Cina, kajak u luweue lam pap ma keuh gohlom lahé kah bang ipar kèe ka muslim, ka Islam. Kah peue thon keuh lahé gam? Hah? Thon 1988 lahé kah, aneuk manyak pukoe kah mantong. Na kateupeue? Hah? Kajak kheun keu bang ipar lôn meurang kapeue, kajak u luweue lam pap ma keuh bang ipar kèe umu 7 thon ka mualaf geuh. Bang ipar kèe Cina Samalanga na. Bék ka pike Cina pane bang ipar kèe aneuk bajeueng geuplueng dari keudua ureuëng syik jak tamong Islam. Trok bak kah ka peugah keu bang ipar kèe keu macam-macam keuh aneuk bajeueng ié boh geulanteue tak. Biet-biet kah ié boh aneuk bajeueng Imran Pasé. Macam fitnah ka teuba keu lôn. Hah? Inoe cuntoh lôn peugah, hana lôn peugah peue laén bah. Barokon nyang phon jaweueb video lôn, Imam Al-Bukhari, Imam Bukhari ya. Nyoe Imam Bukhari. Jih nyang phon edit video lôn. Ya, tapi neu inoe saat nyoe na pernah jih dikheun lom keu lôn lé Imam Bukhari. Hah? Lheueh dijak u Laweueng sigoe jak meudakwah keudeh u Laweueng, Imam Bukhari ban dituri soe keuluwarga lôn keunoe bak lôn keunoe telepon. Suah ilakée meuah keunoe bak lôn. Trok bak kah hai pancuri kaméng aneuk bajeueng keuloh ka kapeugah keu keuluwarga kèe pukoe-pukoe ma keuh. Aneuk bajeueng keuloh kah Imran Asée. Pakon hantom peunah lé sigoe inoe si Imam Bukhari dipeugöt video keu lôn? Pakon? Na neudukon syedara meutuwah ka lheueh jak meudakwah keudeh Imam Bukhari u Laweueng ka dituri soe keuluwarga Abusyik. Langsong itelepon keunoe bak lôn singoh dijak meudakwah u Laweueng keudeh lé Imam Bukhari, lusa keunoe itelepon bak lôn. Na neuteupeue na ngon Imam Bukhari, na saksi kujeuet peugah ilôn. Nyang beurani kupeugah, beurani kuungkapkan lagée nyoe kareuna ilôn keunyataan ku, kupeugah haba kon dusta ku. Hana kata munafék bak lôn di sinoe. Lôn kon manusia munafék lagée kah Imran Asée. Nyan, kon manusia munafék lôn lagée-lagée kah Imran Pasé dan lôn kon pancuri kaméng aneuk bajeueng gohlom peunah ilôn teulibat ku pancuri nyoe bé ku karek. Kiban cara kah kapeugah lôn pancuri kaméng, tapi meunyoe kah keunyataan kah pancuri kaméng Imran Pasé, bék ka peuhayeue-hayeue droe keuh aneuk bajeueng hai. Nyang kareuna kuteupeue keuh buet keuh banmandum hai aneuëk bajeueng, ka peugam-gam droe keuh bak lôn di sinoe. Ban keuh baroesa lahé thon 1998. Aneuëk keumuen kée kah Imran Pasé. Hah? Aneuëk keumuen lôn, kon gob. Aneuëk keumuen lôn kah nyan, tuha aneuëk keumuen lôn ngon kah Imran Asée. Alah hai Imran pancuri kaméng, ka jaweueb saboh video, ka peugét video lhée saboh, ka mat kitab suci Al-Quran meunyoe kah kon sidroe pancuri. Beuh, ka mat kitab suci Al-Quran ka buktikan bak bansa Aceh. Ha, bak bansa Aceh ka buktikan sigoe. Bék hana kateupeue. Bék hana kateupeue carông kateubar fitnah ateueh lôn keuh aneuëk bajeueng ié boh laknatillah. Nyan inong keuh ka iplueng hana peue kajak teutot. Ah, hai tem lé inong ngon kah, kareuna kah hareuem teuga that kapuwoe. Ka ideungoe seulama lôn peuteubiet video, peuteubiet video, teunyata beutôi kah pancuri Imran Pasé. Alah, hai Asée Sarok. Meunyoe hana péng kapeugah bak kée sinoe, bék gadoh kalih lubo, bék gadoh kapeukong si Malik Mahmud. Ikée kubi péng keu kah, awai kon ka lheueh kupeugah lé kée. Kajak u Laweueng keudeh kapék pageue rhot kée 5 juta sibuleuen kubi gaji keu kah. Kajak aju padum thon ék kasain kontrak ngon lôn. Ci peugét sigoe agreement sigoe ngon lôn. Padum thon ék kakeureuja, 5 juta sibuleuen kubi gaji keu kah, kapék pageue rhot kée Laweueng siat kajak. Kajak u Laweueng siat, nyang kapeugah lôn pancuri boh mamplam kan, nak kangieng kajak u Laweueng bak kée lam lampôh kée sideh pat bak mamplam kangieng. Hah? Geuseudeukah lé ureuëng syiek kée bak boh mamplam sideh Laweueng hai binatang hai kée kon pancuri gohlom peureunah kuteurlibat. Tapi meunyoe kah beutôi na teurlibat pancuri keu Imran Pasé, maka di saat lôn yue meusumpah keuh han ka jeuet meusumpah, kareuna kah memang pancuri keuh. Ah, meunyoe kah kon pancuri, hana lôn teupeue seubut, hana lôn teusoe nan ngon kah nyan, na ngon keuh, neutroh jih kah lhée keuh ka ceumeucue. Nyan nyang sidroe Apawi, nyang sidroe treuk aléh Yan dikheun aléh Man meunan keuh. Ka tuwoe lôn, Yan sang bék salah. Lhée keuh awak kah ka cue kaméng geuseuring. Tapi nyang teuingat lôn Apawi sidroe. Ha, nyang teuingat lôn Apawi. Nyang sidroe treuk lhée si Yan, lhée si Man, lhée keuh ka cue kaméng biasa. Bak jalan putôh ini sam inan binjée. Aneuëk bajeueng geuloh kah Imran Asée. Nyoe kacok video lôn kah hai maleng. Ma dasar kau maling kambing Imran Pasé, yang kau nuduh orang tanpa bukti, dasar kau anjing. Anjing benih ban serap kau ini ya. Hah? Setelah kau tuduh aku dan setelah kau fitnah aku, namun satu bukti tidak dapat kau buktikan di depan masyarakat Aceh. Hah? Satu buktikan tidak dapat kau buktikan yang bahwa saya maling. Tapi di saat saya suruh sumpah kamu bahwa kamu bukan seorang maling kambing, tapi kamu tidak berani Imran Pasé. Ha, tidak berani kamu mengangkat sumpah yang bahwa kamu bukan maling dan yang bahwa kamu bukan si mata-mata sipa-i kon cuak. Ci kamoe sumpah sigoe meunyoe kah kon cuak dan kah kon pancuri kaméng. Ka jeuet peue han? Meunyoe lôn, jinoe kujeuet meusumpah kon singoh. Nyan meunyoe Abu Syik nyoe, ilôn setiap kupeugah haba, setiap kumeusumpah nyan ilôn hana kupeubuet. Hana kupeubuet ilôn setiap kumat kitab suci Al-Quran. Setiap kuseubut nan Allah dilôn hana kupeubuet. Kon lagée kah hai Imran Asée pancuri kaméng, maka han ka jeuet meusumpah sigoe dikeue kitab suci Al-Quran. Hah? Kamat sigoe kagom jaroe keuh ateueh kitab suci Al-Quran. Ka jeuet peue han meunyoe kah kon pancuri? Dasar kau maling anak haram! Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah neupeugah bak si Imran Pasé, hana peue dijak teutot inong di ka iplueng. Hana peue dijak teutot inong di ka diplueng. Ka meuho, nyoe keunyoe nyang lôn peusampoe, sigoe treuk yue jaweueb saboh video bak si Imran pancuri kaméng nyan sigoe meunyoe jih kon pancuri. Teurimong gaséh. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.